iti panagdaydayaw, ket masarakan iti Salmo, sa nga gasot, verse 1 hanggang na verse 3. Kantaan nyo iti Apo da kay amin nga agnaed iti daga, idaydayaw kayo as ireregsak ken kuana. Ingkay iti sangwanan na iti naregsak akanta, bigbigan nyo iti Apo Diyos, iso iti namarswa kada tayo, ket kukwana tayo. When tatao tayo, ket datayo iti arbana. Agkararag tayo. Apo mi Jesus, maminsan manen nga umasidig kami ken ka. Pagyamanan mi Apo iti adu nga parabor nga impaay mo kada kami. Apo Diyos, sikat ti mangted kenyami iti biag, kapya, kapanunutan, ikenti napakumbaba nga puso. Apo Diyos, agyaman kami, iti nagpintas nga aldaw, nga niriing na kami, iti nasapa, niriing na kami, Apo nga pigsa, Apo iti bagi, ken ada iti kapanunutan. Apo, agyaman kami, nagadu nga tao, Apo Diyos, ket pinili na kami, Apo, nga umayagserbi, tatang aldaw. Apo, bindesyonam, dagito anak mo, nga sumbamput nga nasapa, dito'y balay mo. Kastamat Apo nga napipigsada, Apo Diyos. Apo ikarkararag mi, dagito'y kakabsat mi nga umat-attend iti online worship service, nga ikam isuda Apo iti sirib, Apo kanti presence of mind nga agdengag iti sasaom. Kastamat Apo nga bendesyonam iti anak mo nga isikat nga usarem Apo nga mangiwaragawag iti mensahe iti biag. Agyaman kami iti anak mo nga pinilim, Apo. Agyaman kami iti oras, tiyempo nga inted mo kanyana. Kastamot, Apo, iti Pastor May, Panginoon. Apo, tulungan na kami, ikan na kami iti silulukat nga puso. Tapno kasta, Apo, kat agtultuloy kami nga agdayaw ken ka. Awan sa bali, Apo, iti pagyamanan me, awan sa bali nga mangted iti biyag me. Kun mangpakawan iti naaramid mi nga basbasol, sikalang Apo, pagyamanan mi amin dagitoy. Atoy ti kararag mi tinagan ni Apo Jesus. Amen. Amen. Mukti Diyos, sumbatan na kararag ko. Mukti Diyos, sumbatan na kararag ko. No agbiaga ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Mukti Diyos, sumbatan na kararag ko. Ti pa nakaibasa ti nasantuan na surat, kat masarakan iti daan, nga tulag, Salmo, Kapitulo 30, versikulo may sa hanggang na verse 12. Dahito iti kununana. Idaydayaw ka o Apo, gapo iti insalakanak, ket di mo ipalubos, ngagragsakak dagiti kabusor ko. Apo a Diyos ko, imasugak at tulunganak, ket sika iti pinaimbagnak. Apo manipod iti tanem, inaunan nak makikuyugak kadagiti mapan iti mangliwliweng nga abot iti baba. Ngem insublim daytoy biag ko. Ikan tayo iti panagdaydayaw iti Apo.
Dakay ang mapagtalkan na tattao, lagipin nyo dagiti inarami Diyo, iti nasantuan, ket agyaman kayo kenkwana. Agpagdarikmat laeng, iti pungtot na, ngem saan nagpatinggat ni kinaimbag na. Mabalin nga iti rabii at da agsangsangit, ngem iti bigat agragragsak da, ti sumukat. Nariknak ti talged, ken kinunak iti maknakem ko, pulos nga awan pakaamamwak. Nagsaya at ka, o Apo, ipadasnak akas iti bantay, adi magungunod. Ngem idi inted mo tarupam kanyak, tibuteng linapnosnak. Ken ka, o Apo, imawagak, mangpakasyan na katulungan nak. Anya ti magunod iti papatay ko, anya ti biyag nga magunod iti panakaitanem ko. Maidaydayaw kadi dagiti natay, maiwaragawag ayan ti imbiyag mo adi sarday. Denggem, o Apo, kat kaasyan na ko, Apo, tulungan nak. Pinagbalin nak arag-o iti daw dongaw ko, inikanak to iti panes ko, ket kinawesan nak iti ragsak. Iti kasta saan nak to nga agulimek, dagitin to panagdaydayaw ko ken ka, ket ikan kantaek. Sika, o Apo, Diyos ko, agnanayon asika iti pagyamanak. Daytoy iti sao ti Diyos, sagyaman tayo. Bendisyon ako ti kinaputno, sutaraon ko, Apo, ken mapukaw iti nagapis ko, ket tabyaken nasa masarap ko. Tumakder ti amin, iti panakaibasa, iti naimbag damag, ang masarakan, iti surat ni San Juan, Kapitulo 20, ken maysa, versikulo maysa, aginggana, iti 10 ken siyam, ket kastoy iti maibasa, iti naimbag damag Biblia. Agparang ni Jesus kadigiti 7 nga dalan. Kalpasan daytoy, nagparang manen mismo ni Jesus kadigiti dalan na, iti danaw, iti Tiberias. Kastoy iti panakapasamak na, at sadyay de Simon Pedro, Tomas, amawagan iti singin, Nathaniel, ti taga Cana jay Galilea, dagiti anak ni Zebedeo, agraman duapay nga dalan ni Jesus. Kinuna ni Simon Pedro, kadagiti kadwana, inak agkalap. Umay kamat, kinunada kenkwana. Napandangarod, ket limugan da iti bangka, ngem pulos nga awan iti naalada iti nagpatnag. Iti lumamalaman, lumlum nga ken ti init, nagtakder ni Jesus iti igi ti danaw, ngem saan anaylasin dagiti adalan. Kinuna nga rod ni Jesus kadakwada, gagayam, adda kadi nakalapyo, awan na pulos insong badda. Kinuna na kadakwada, iwayat yu ti iket yu iti makanawan iti bangka, ket addam maalayo. Inwayat da nga rod ti iket, ket saan dan ang maisang at, gapu iti kaadu tinaldang ikan. Ti addan, dinugdungo ni Jesus, ak kinunada ken ni Pedro, isu daytoy ti Apo. Idinangog ni Simon Pedro, nga isu ti Apo, nagbado, tanak-usub idi, ket timampuak iti danom. Ngem nagbati dagiti daduma nga dalan iti bilog, anang isang at iti iket anapno ti ikan. San daunay nga dayo, iti sangat, ag sangagasut a metro laong. Iti nakasangat dan, nakita sa jay ti dumagdarang nga biggang ken iti matuntuno nga ikan, ken subok mabano at tinapay. Kinuna ni Jesus kadakwada, mangyagkay iti ikan, akal alayo. Napa ni Simon Pedro, iti bangka ket insang at na, ti iket adapno,
iti dadakkel nga ikan. Sa nga gasot ken 50 ken 3 ti dakop da. Amen. Napan aduunay, nupay aduunay ti ikan, saan anabsang ti iket? Kinuna ni Jesus kadakwada, umay kayo manganen. Awan kadigit dalan iti makaitured ang nagsaludsud ken kuana, iti kinasasino na. Amuda nga iso ti Apo, iti kasta inala ni Jesus ket tinapay ken ti ikan, sana inted kadagiti adalan. Daytoy iti maikatlo a panagparang ni Jesus kadagiti adalan, kalpasan iti panakapagungar na. Ni Jesus ken ni Pedro, kalpasan iti pamigat da, kinuna ni Jesus ken ni Simon Pedro, Simon nga anak ni Juan, adda kadi iti panangdungom kanyak ngem dagitoy, wen Apo insungbat na, ammom nga ayaten ka. Kinuna ni Jesus ken kuana, ay wanam dagiti urbon a karnero. Pinitwa ni Jesus a sinaludsod, Simon nga anak ni Juan, dungdungwan nakadi, wen Apo insungbat na, ammom nga ayaten ka. Kinuna ni Jesus ken kuana, ay wanam dagiti karnero. Pinitlo ni Jesus as sinaludsod, Simon nga anak ni Juan, ay ayaten nakadi. Nagliday ni Pedro gaputan na mitlon as sinaludsod ni Jesus ken kuana, ay ayaten nakadi. Kinuha ni Pedro, Apo, amom amin abanag, amom nga ayaten ka. Kinuha ni Jesus ken kuana, ay wanam dagiti karnero. Ibagak ti pudno ken ka, iti kabanbanwagam, sika iti mangbarbarikas iti bagim, ket mapan ka iti sa dinuman, akayat mo apapanan. Ngeminton lumakay kan, sa balinto amang barikas ken ka, sana kaipan, iti di mo kayat apapanan. Iti panangisao ni Jesus, iti daytoy, impakaam mo na, no anya akasano ti papatay ni Pedro, tapno maidaydayaw iti Diyos. Kalpasan na, kinuna ni Jesus ken kuana, suruten nak. Ni Apo Jesus tagbendisyon, iti panakaibasa, iti paset, tinasantuan asurat. Amen. Isa sa anaragsak sa uama mabiyag, tisa sa anaragsak sa uama mabiyag. Sagana tayo, dagiti puspuso tayo, iti panagdingig tayo, iti mensahe, iti kanta, iti Knox Virtual Choir. When you're up against a struggle that shatters all your dreams, and your hopes have been cruelly crushed by Satan's manifested schemes, And you feel the urge sweeping you to submit to earthly fear. don't let the faith you're standing in seems to disappear. Praise the Lord. He can work through those who praise Him. Praise the Lord. For our God inhabits praise. Praise the Lord. For the chains that seem to bind you serve only to remind you that they drop powerless behind you when you praise Him.
the chains that seem to bind you serve only to remind you that they are powerless behind you when you praise Him, praise Him, praise Him. When you praise Him, when you praise Him, when you praise the Lord, praise the Amen. Agyaman tayo iti mensahe iti kanta ngayon pa iti dagiti kamkameng iti Knox Virtual Choir. Ya po Diyos ko may tagbendisyon kata kayong amin. Ket iti daytoy nga aldaw kakabsat ket maragsakan nak nga mangyam ammo iti mangted iti mensahe nga nabayagan nga gamam mo kami iti 2001 ijay Union Theological Seminary. Aging ganay ta ket isu na ket nagserbi kadagiti local churches ijay Ilocos Norte, Ilocos South. Ket agyaman tayo gapu tayo iti aramaten iti Dios ang makipagsao iti sasao na iti daytoy daw awan sa bali ni DS Joel Bembeng, DS ita ijay Ilocos South District. DS Ni Apo Diyos, ti maidaya o kakabsat, iti dayto yung agsapa, na yung bag, abigat tayo amin, umuna ti gayem, ken kabsat tayo, ti nagaget, ken aliptak, pastor, ti Ilocano Congregation, ti Knox United Methodist Church, kada kay amin, kakabsat, ni Kuya Jim, Manang Neri, kada kay amin, kakailyan, amok nga ado kada kay Apo, ti taga Ilocos ditoy, agyamanak ti daytoy nga gundaway asaan ninamnama nga oportunidad itay laeng alas 5:30 nga inbaga ni Pastor Marcel kakabsat. Agyamanak ta iti adu ataw-tawen ti Knox UMC nang nangruna iti panawon ni Pastor Marcel isuti nagbalin nga free board and lodging ko no umayak ditoy Manila nang nangruna ta isuti kasetgan ditoy terminal tayo. Iso nga, hindi na minsan nga aldaw, di da kam dya UTS kunak, makidagos kami dita, kahit posibleng itakam to nga maki-Domingo. Kahit agyaman kami, makakita kada kay amin, kastamat ti Adua Ministry, ti Knox United Methodist Church, saan lang nga dito yung uray pay Apo, ti Ilocos South District. Kaya kada kami nga estudyante iti seminaryo, amok bendisyon kayo, iti adu nga wagas, ket sapay kumat agtultuloy nga lumawa ti ministeryoyo tapno babaan kumakada kayo kakabsat ket mariknada giti at adupay at tao ti panagayat ni Apo Dios. Kadwa kita ti maysang anak tayo kailyan dagiti kakabsat at taga Salcedo ni kabsat Florante Bagiwen manipod iti barangay Kulyong Salcedo Ilocos Sur. Ag-intern kakabsat iti daytoy June, estudyante ti UTS, ket sapay kumata, tultuloy tayo mat nga ikararagan, ken ipaset kadagiti panangidawdawat tayo ken ni Apo Dios. Maikatlo a Domingo kakabsat ita ti Easter season. Maikatlo met panagparang ni Apo Jesus kadagiti adalan na kalpasan ti panagungar na. Awisen kay kakabsat nga ag-flashback a pagbiit. 3 or 4 weeks ago, subyan tayo dagiti eksena nang nangruna iti Semana Santa. Dayjay maudi nga aldaw ni Apo Jesus sakbay ti panakailansana. Amu tayo no kasano nga ni Apo Jesus in saksakbaynan nga ipakpakauna. Dayjay umasidegen panagsagaba na. Dayjay panagtutuok na. Di panakailansana.
Dayjay panakatay na kinuray pa iti panagungar na. No malagip yung kakabsat, kadagiti amin nga predictions ni Apo Jesus, ijay umadanin nga panakatay na, adamay sa atao, malagip yung nga kanayon nga sumungbat ken mang re-reaffirm, mang paspasingkad ken Apo Jesus. Nga kuna nahan ka nga agrigat Apo. Saan ka nga agrigat? Ket uray no agrigat ka, dagitoy amin itaryanda kanto ngam saan nga pulos kaniyak. Malagip yung kakabsat no sino daytoy nga adalan, the Speaker of the House ni Pedro. Ngamanyat ko na ni Apo Jesus ken kuana kakabsat, ibagak ken ka Pedro, dintupay nagtaraok dayjay kawitan ngem namintallo dakton nga inlibak. Ngam ko na ni Pedro, haan, never Apo, haan nga pulos ang mapasamak dayta. Ngam kabigatan na, idin tiniliwda ni Apo Jesus, ayanan ni Pedro, timarayan, o dagitay malalaki nga apostoles, na panandan kakabsat, kanya-kanyang lumengdan, tamabutengda nga mairamanda nga matiliw ken maparigat. Sino tinabati kakabsat? Ijay sa kaanan ti krus ni Apo Jesus. Dagitay babae, ken maysa nga agtutubo. Napukaw amin nga UMM. So siguro nga may maysa ni manong nga lalaki dito eh. Awan dagitay UMM nagtuturad. Dagitay maton. Dagitay nagkura nga uray matay kami para ken kaapo pimanaw da. Da kayo nga babae tinabati. Di sa kaanan ti cross ni Apo Jesus, ket uray pa dinagungar ni Apo Jesus, dagiti manen babae, ti imuna ang nagparangan na. So imagine tayo kakabsat, no da tayo ni Pedro, anya nga ta, tirik na tayo. Padasen tayo man Apo nga panunutan. Anya trick nam, no intaryam da best friend mo. Haan lang nga basta best friend, no di kat Apo ken mangisalakan ken ka nga inkarim nga pagserbyam. Imagine tayo kakabsat, anya nga tat agtartaray di panunot ni Pedro kalpasan dayta. Ken idinadamagnan nga nagungaran ni Apo Jesus kasi third appearance nan daytoy kakabsat. So awisan kay ita nga agpanunot, agreflect, hayatan na kakabsat. Iti biag ni Apostol Pedro, ken ti biag dagiti adalan, ken daytoy dramatic nga panagsinarak dakin na Apo Jesus, kalpasan ti panagungar na. Kas intay utuban ti talo nga letra R. 3 R's kakabsat ti iawis ko nga meditasyon iti daytoy Domingo. Umuna kakabsat nga letter R ket restart. Restart. Panangrugi manen. Panangbalbaliw panangrugi. No kitaan tayo ti ebanghelyo na ibasa. Kunana kada tayo ni Juan nga nagbigbigat nga pinadpadas da Pedro ken dagiti kakadwa na ti agkalap ngam awan nga pulos ti natiliwda ngam iti panagparang na Apo Jesus ket kunana iwayat yo ti iket balbaliwan yo manen ti agkalap anya ti napasamak marigatan da payen nga mangaon ije iket da iti kaadu ti ikan natiliwan da ijay no makita tay kakabsat. Ijay nga nabigbig ni San Pedro, aday ti gayam lalaki, nga kasangsango na, kat iso ni Apo Jesus. Mabalin kakabsat nga kadagiti kapadasan tayo, no nga ta datayo ti Apo Jesus, wenno datayo ti nakapasamakan, di pasamak na Apo Jesus. Dayjay best friend mo, dayjay tao ang napatagken ka, iliniputan da ka, inlibak da ka. Anya nga tati, marik na tayo. Mabalin agura, mabalin panagibales, kuno saan itakwil tayo meten isuna. Kat mabalin met nga kini Pedro, ijay panakukonsensya na, ijay panangilibak na kin Apo Jesus. Mabalin nga ti panagrik na kat saanan nga maikaring agserbi. No siputan nyo kakabsat, anyat tatrabahon da Pedro ti deta nga gundaway agkalkalap da ti ikan. Subyan tayo da panangayab na Apo Jesus kadakwada idi. Agkalkalap damot laeng ti ikan idi inaiban ni Apo Jesus ket kunana, umay kayo and I will make you
fishers of men. Pagbalinen kayo ang mangalap iti tao. So kalpasan nga nailansa ni Apo Jesus, timmaray ni Pedro nagpanawdan, kaya't nasaun sinubyandan dayjay, dati nga trabaho dang agkalkalap, ti ikan. Ngam makita yo kakabsat, no sa dino tinangayaban ni Apo Jesus kadakwada, idi nagbalin, apasurot ida ni Apo Jesus. Sinubyanda dayta, ngam idda metlaeng nga sinubyan ni Apo Jesus isuda. Tapno iyeg na ti baro a pangrugyan ti panagserbida. Mabalin kakabsat nga datay amin, layko mano no pastor, ada panawen nga kayat tayon ti agsardeng. Adu kakabsat dagiti disappointments ti biag. Uray ti bukod ko kakabsat na kapadasan, uray di esak, ada panawen nga kunak kini Apo Diyos, Apo, jakon kayat. Apo, it's unfair. Apo, saan ko nakabailan? Jakon kayat, tiag pastor. Ngamanyat ipalagip ni Apo Jesus kadatay kakabsat. Anyaman dagiti nagkapuyan tayo. Anyaman dagiti nagkamalyan tayo. Always look back. Kanayon tay kumanga subyan dayjay aldaw. Nga imuna nga panagkari. Panagwen tayo kini Apo Dios, panagkuna tayo til. Yes Lord, agserbiak ken ka. Santay nga kuna kakabsat nga no Kristiyano tayo kat awanen ti panakaupay. Adda. Ngam no umay man day tangal daw ipalagip ni Apo Jesus kada tayo. There's always a new beginning. Adalata baro apangrugyan. Mga baruanan tayo, bumangon tayo, mangrugi tayo manen. Kat pabaruan tayo ti panagserbi tayo ken ni Apo Dios. Restart, mangrugi tayo manen. May kadwa kakabsat, repentance. Idi nabigbig ni Apostol Pedro nga ni Apo Jesus di kasangsango da. Han na nga muti aramiden na mataranta. Yak amuno excited nga makita na ni Apo Jesus. Mabalin nga excited, tanagunga rin. In the same way, mabalin mat na kunata yung adadanag na. Anya nga tati kunan ni Apo Jesus kanyak, after all nga napasamak, ure da tayo kumakakabsat, no, da gayem tayo nga nakaapat tayo, no, hantay nga nakapagkinaawatan, tapos agsarak kayo for the first time, baka madikin, among nga sikat na kabasol. Oh, muya po diyay, nga agmeet kayo, mabalin mo nga tang maitured na kitaan face to face, ano siya ako mabainak, baka nakadumugak lang. So ni Pedro excited, tanagungar ti Apo, but at the same time, anya nga tatikunak, mabalin na kasya agad andar di panunot na kakabsat. Isod gapo na nga ti mapwak manipod jay bangka in suot na daya kagay na kat nabigbig na nga ni Apo Jesus. Nga mamuyo kakabsat no anya ti first word na. Apo kaasyandak kadi tamay saak ama nagbasol. Saan man ngayon baga ni Pedro ti basol na ngam amok kakabsat nga dayta nga panawen ti nagbalin a moment of repentance. Panawen ti panagbabawi ken kuana nga nakita na no kas ano ti kinapudno ti Dios. Ken no kas ano kinaman nagbasol na. Nga mamuyo kakabsat no anyat na imbag nga damag haan nga insingiren ni Apo Jesus yan na palabas. Nga minikan na ti gundaway ni Pedro nga agbabawi. Tapno mabalin na ti mangrugi manen. At dadwa nga kita kakabsat ti guilt. Amutin dayjay guilt, dayjay mabigbig mo, ma-recognize mo nga da nagbasulam. Umuna, isuyo kung kunatay kakabsat, demonizing guilt. Amoy dayjay, mabigbig mo nga nakabasol ka, iso nga kunam, iso mo lang nga managbasolak, iyad adakit din. Adakadi ka siya kadatay kakabsat. Nakadakdakas nga tao, awan serbi, handak nga ayatan ni Apo Diyos, iso nga sustinereklatan. Diya kung nadangarod. No nagtakaw ka ti 1,000, kaya nagtakaw ka 100,000, iso mo lang nga nakabasol ka, di pagbalin na mo nga 1 million. Isunto mo lang nga iso. Amoyo kakabsat, daya gapo diyay, mabigbig mo nga nagbasol ka, di basol mo timang dimdimonyo ken ka. Kasla kayo kun ng satanas, isigi, managbasol ka, awan sir-serbim, iad-adam ti umadayo kin Apo Diyos.
Dayjay guilt kakabsat. Mabigbig mo nga guilty ka, ket gapot na nabigbig mo nga managbasol ka, ikarakarom kit din. Madamay sa nga guilt kakabsat na kayat ni Apo Jesus ang mapasamak kada tayo. Isu dayjay transforming guilt. Anyat na kay dumaan na daytoy. Mabigbig mo ang nagbasol ka. Ket gapot na nabigbig mo ang managbasol ka, agbabawi ka, umasidig ka kini Apo Dios ket dawatem ti grasya na amang transform wenno mang balbaliw ken ka. Anya nga tatmarik natay kakabsat, adda kastoy nga Apo nga Kristiyano, nagkamaliak isu nga hanakon nga mapan makigimong. Adda kasjay, managbasolak Apo hanak nga worthy nga agkararag ken ka. Adda inaramid ko nga dakes sa anak nga agkomunyon. Ada ka di kakabsat kasi nga panawan ti biyag tayo hanak nga agkomunyon. Pastor, kung ada kanyak ta, ada basol ti kaunggak. Ngamahan ka di kakabsat nga no nagbasol tayo, isupay kuma ti adda nga umasitgan tayo kini Apo Dios. Ket saan tayo kuma nga ipalubos. Iti apot laglagipan tayo. Hantay kuma nga ipalubos nga dayjay naglabas tayo. Ket isu ti manglaped tapno mga barwanan tayo. Kunada nga rod kakabsat, don't let your past determine your future. Hantay kung mga ipalubos kakabsat, nga dyan naglabas tayo ti mang desisyon. No anyat pagbalinan tayo ti masakbayan. Ngam dagiti basol tayo, dagiti nagkamalyan tayo, di kinakapoy tayo. Isukumat mangiturong kada tayo nga agbabawi ket ammo tayo nga ni Apo Dios nakasagana nga mangpakawan, mangpabaro, mangawat kada tayo. Ti komunyon nga awaten tayo kakabsat, agkomunyon tayo. Saan nga tapno ko na tayo nga awan basol tayo? No. Tano ko na tayo nga tilang agkomunyon ket di awan basol na. Uray ni Pastor Marcel, uray siya, no one. Awan ti mabalin umawat ditoy. Ngam ti good news kakabsat ni Apo Dios anyaman tinapalabas tayo ditoy nga sakramento kunana umay kayo ket mangan tayo ijay nga deklara ni Apo Jesus ti panangpakawan na no agbabawi tayo kadagiti basbasol tayo. May katlo ken maudi kakabsat a letter R, restoration wenno panakapabaro. Idi agsasangon da Apo Jesus ken dagiti adalan ijayen nga nagsao ni Apo Jesus in the form of a question. Siguro ni Pedro agnernerbiyos pay laeng. Anya nga tatkuna na kanyak ni Apo Jesus. Nyat umuna nga question ni Apo Jesus ken Pedro. Pedro, ayayetek, do you love me more than this? Dakdakkel ka di ti panagayat mo kanyak ngem kadagitoy. When Apo amum nga ayeten ka. Then feed my sheep. Pakanam nga rod dagiti karnero. Inulit ni Apo Jesus deta nga question. Siguro ni Pedro apay nga ta nga inulit na namindwa. Simong batuan Apo ay ayeten ka. Ngam idi inulit ni Apo Jesus for the third time. Peter, do you love me more than this? Anyat na panunot na. Nalagipnan talo nga question. Nalagipnabot yan namin talo nga panangilibak na ken Apo Jesus. Ket mabalin ako na tayo nasa trik na nga nagkuna Apo ay ayaten ka. Nga manyat sungbat nga Apo Jesus in bagana di martyrdom nga ni Pedro kunana no sumurot ka kunana Apo Jesus ken kuana no idubing ka sikat mangkawas ti bagim ngem intan tasika ket simurot kanyak nga pangkantot lugar nga di ka kayat nga papanan kayat nasauwan kakabsat iprid-predict ni Apo Jesus dayjay panagsagaba ni Pedro iti isurot na ken kuana. Kakabsat amin na tao kas anuman tinapalabas tayo. Pagayayat ni Apo Dios ti mangornos ti biag ti tao. Adda dagiti agkuna nga ni Apo Dios, yung panagkita tayo kina Apo Dios ket narungsot, nauyong.
Ngam daytoy nga ladawan ti Dios nga inpakita ni Apo Jesus kakabsat. The God of second chances. Kasta ni Apo Dios kakabsat nga awan ti kadadaksan ang napalabas. Awan ti kadadaksan nga aramid tay itinapalabas nga saan nakabailan nga urnusen ken ilinteg ni Apo Dios ken pabarwen no sumurot ken agbabawi tayo iti sangwanan na. Ket anyat makita tay kakabsat 40 days later, iti Acts chapter 2, sabalin a Pedro. Diyay Pedro, sakbay nga natay ni Apo Jesus, takrot, Pedro nga nang talikod, Pedro nga nang lipot kina Apo Jesus. 40 days later, iti aldaw ti Pentecostes, 50 days later, kung makalpasan ti panagungar, at dadtan day ta Pedro nga si tatakder nga nagsermon ti sangwanan ti rinibribo nga tattao, nga nang panagtek nga ni Apo Jesus isutpud no nga mangisalakan ket manot na bunyagan kakabsat on that day 3,000 nakararwa. Just imagine ye Peter nga takrot at dadtan nga si tatakder si tutured nga nay waragawag ken ni Apo Jesus. Ta isu na nga mismo napadasan na hanla nga ni Apo Jesus tinagungar ngam uray isu na nga mismo ket nagungar metten. Ket no kitaan tay kakabsat ti church history, saan nga masarakan iti Biblia daytoy ngam sigon ti istorya wenno pakasaritaan ti iglesia ni Pedro natay kas maysa nga martir ijay Roma. Pinatay da gapot pamati na ken Apo Jesus. Sigon kadagiti historians ni Pedro na ilan sa ije krus. Makita yo ket the exciting part idi ilansada ni Pedro ije krus kunana I am not worthy to be crucified like my Lord. Isu nga nyat dawat ni Pedro hanak maikari nga mailansa nga kas ken Apo Jesus. Ti dinawat na mailansa ngem nakin babajay ulo na nakin ngato je kuray kay na kunata je Ilocos na ilansa nga pabaliktad ni Pedro. Restoration kakabsat. Amin tayo, ada amin panawan tibiyag tayo, ngagkapoy tayo. Mabalin nga dapay panawan nga nagsardeng tayo. Mabalin nga nagdagsen nga basol, tinaramidan tayo. Nga magyaman tayo, tikari tinagungar nga Apo. Adda restart, adda baro nga pangrugyan. No adda repentance, ken adda panagbabawi. Adda restoration, panang pabaro. Ket iti daytang kanito, mapadasan tayo met ti panakabalin, ti panagungar ni Kristo kadagiti mismo abiyag tayo. Amen. Agyaman kami di iti nabaknang nga mensahe yo kada kami iti daytoy nga aldaw. Ket awisen da kayo kakabsat, iti tayo panagdawat, iti kaasi iti Apo, iti day tingal daw, mabalin nga umay kag parintumong, at dati kaya ting mapagyamanan kan ikararagan, iti Diyos, agkararag tayo. Naindaklan ken manakabalin nga Diyos, peksami iti panagyaman mi ken ka, iti day nga bulan, iti Mayo, nga insagot mo kada kami. Umay kami, nagdaydayaw ken ka, iti day nga muna nga aldaw, iti day nga bulan. Agyaman kami ken kao Diyos, iti mensahe nga iso nga naipaay ni D.S. Joel kada kami, iti dayti nga oras. Pudno unay Apo, nga ayayten na kami, ket saan na kami nga binaybayan. Insagot mo tibiyag mo, insagot mo tibiyag mo, O Apo, para kada kami. Ket adtoy kami, O Diyos, nagtulnog ken ka. Iti dayti nga oras, Apo, umasidig kami, yasidig mi, dagiti anak mo, nga umasasog ken ka, iti dayti nga aldaw. Bendisyon nam kadi ni Alain Joseph Reyes nga da iti hospital ita. Ipatay mo kadi ti manakabal ng imam ken kuana o Apo ket umimbag kadi dayto nga anak mo. Ken kastamot ni Sister Mona. Bendisyon nam kadi iti manugang ni Ate Beth Reyes. Ken kastamot o Apo nga idawdawatan mi iti pamilya ni kabsat nga Philomer aggarayngay nga pimusay iti kabsat na ni Maria Teresa aggarayngay
Liwliwaom kadi dagitoy nga pamilya o apo iti daytoy nga panawen iti imay nga panagsisina. Ijay Ilocos. When amami nga nasantuan, bendisyonam. Dagit anak mo nga daan iti sa gubanit iti daytoy nga aldaw. Ipatay mo kadi iti man nakabal ni imam kadakwada o Dios. Ket babaan iti bendisyon iti panaglaing o apo ang ipay mo. Ket itapay laong ket agyaman kaniken ka. Bendisyon am kadi o apo iti inang ni Ate Vivian paras iti Pangasinan. Ikamatalik-miken ka o apo iti salunat na iti daytoy nga oras. Bendisyon am kadi o apo ni Nanay Amor Sermonia, Nanay Marcela Evangelista, ken kastamot ni Ate Adelina Roman. Bendisyon am kadi iti salunat daw apo iti daytoy nga oras. Ken uripay iti mother ni Sister Joanne Ragingan. Ikamatalikmiken ko apo, uripay iti mother ni Ate Marlene Go. Ikamatalikmiken ko o Dios isuna iti daytoy nga oras. Bendisyon nam ni Brother Wilfredo Manalad o apo iti panagdialysis na. Ikamatalikmiken ka iti biyag ken ti salunat na. Ken uray pa yung apo nga ikamatalikmiken ko o Diyos. Mr. James Saklayan iti America iti panagdialysis na. Ikamatalikmiken ko apo iti salunat na. Damanong Dani Pagatuan ken Ate Winnie Pagatuan bendisyon nam kaniso do o Dios. Ken uray pa dagiti patpatikda nga day iti America. Ken kasama ito apo ni Mami Presi Ancheta, bendisyon nam kadi iti daytoy nga aldaw. Kang ranti salunat na ni Ate Presi Kajente o apo. Ipatay mo kadi iti man nakabalang imam ken kuana o Dios iti daytoy oras. Ket sumayaat kadi iti salunat na ni Manong Vir Santos o Dios. Daw-dawatan ken ikarkaragan mi iti daytoy oras. Bendisyon nam kadi isuna. Ken uray payo apo digiti anak mo nga agyaman ken ka iti daytoy oras. Agyaman kani iti panangipaay mo manen o apo iti baro nga piyag ken tawen gapo iti selebrasyon tinda panagkasangay iti daytoy aldaw. Madaydayaw ko o Dios iti biyag da. Nanay Lilia Marquez bendisyon am kadi ni Nanay Josefina Bautista nga dayjay Cavite itaw apo ikamatalikmiken kati biyag da. Ken dagiti family da Manong Robert Sheray iti Bambang bendisyon am kadi. Ken uripay ti salunat ni Ate Nerissa Samonte, bendisyon nam kadi ken uripay ni Manong Jimmy Samonte. Kamatalikmiken ko apo itagtultuloy a panakipagnadaken ka. Ken uripay o apo iti biag ti Sir June ken Ma'am Lucy Sermonia. Bendisyon nam kadi isuda ken dagiti aming aplikante iti agency da. Kamatalikmiken ka dagiti aming nakakabsat ning OFW nga mapanidyabalasiw taaw. Ken apo Diyos iti daytoy nga panawen nga madanin iti panagpipili. Bendisyon nam kadi iti nasyon mi nga Pilipinas. Kasyam kadi daytoy nga nasyon mi apo. Yadayon daytoy nga nasyon mi iti anyaman nga didigra. Ket agsaknap kadi iti talna. Ket umay kadi iti nasayaat wenno nabaligi nga panagpipili iti daytoy nga bulan iti Mayo. Ket mapili kadi o apo iti maysa nga leader nga awan sa bali nga panggupnan di ket isu ti pakaseknan iti nasyon sumayaat ti kasasaad digiti umili maddaan iti adu nga trabaho apo gapu ta adu dagiti nawanan iti trabaho sumayaat iti digiti negosyo tapno isu ti panggedan dagiti nga naawanan iti trabaho panamami nga nasantuan bendisyon nam dagiti botante iti daytoy nga panawen sapay kadi taramaten daw apo ti kinasirib nga isong ipaay mo kadakwada iti panagpili mi into no May 9. Yan kasama to Diyos nga bendisyon nam iti subukal iglesia mi iti United Methodist Church apo aramatem iti tunggal church workers tapno itultuloy iti mangiwarnak iti naimbagadamag. Si kangar iti may didayaw apo iti daytoy oras bendisyonan nakam. Ket dagiti iti dawat ken kararag mi babon tinagan ni apo ming Hesus Kristo. Amen. Kakabsat, iso ti panawen, ti yasideg ti apo, baboan iti Santa Comunion, awisin da kay D.S. Joel ken Ate Neri, iti panagpagpasetyo, iti daytoy nga
maramid iti ritual, iti Santa Komunyon. Mabalik na pa. Yes. Ti Apo adda kada kayo, Salamat ken. itangad yu dagiti puspuso yu, Ti Apo iti amin na biyag, imay nakipagyan kada kami, nangagas ken ang isuro kada kiti tattao, nakipangan kada kiti manang basol ken nagunod na nagpaay ken ka, iti baro a tao babaan iti danom ken espiritu. nakita mi ti dayag na no pay kasta nagpakumbabaga po iti panagtulnog iti pagayatam, si ayat nga mawat ken patay iti krus. Babayan ti ipapatay-patay na, winayawayaan na kami, ti panakabali ni patay, babayan ti panagungar na, iten na kami kadagiti biyag nga agnanayon. Idi rabiya panangted na iti bagi nang agpaay kada tayo, nangala iti tinapay. Idi nakapagyamanan, pinisi na ti tinapay ket inted na kadagiti adalan na ket kinunana. Alaan nyo, kanenyo, dahi ti bagik, amapisi gapu kada kayo. Idi kalpasan iti panangrabi, nala na ti kopa. Nagyaman manen amay paay kada tayo, inted na kadagiti adalan na ket kinunana. Uminom kayo iti daytoy, dakay amin, daytoy ako pa isu ti baro at tulag iti darak amay bukbok amay paay kada kayo, ken kadagiti adu. Agpaay iti panakapakawan kadagiti basbasol. No kanen tayo daytoy at tinapay, ken inumen tayo daytoy ako pa, mapabaro iti kapadasan tayo iti kaadda ni Kristo kada tayo, iti yumay na iti maudi a panagbaligi. Agkararag tayo. Iti isang mi, iti lamisaan mo, O Diyos, saan kami ngagtalek, iti bukod mi akinalinteg. No diket iti mabubos nga ayat mo, may ka magsipod tamo mi ati laing pamuspusan, tapno agbiag kami, ken masarakan mi ti mataginayon na panakapnek. Isu ti panagtalek mi ken ka. Sapay kuma, tati panaglak ami ti daytoy sakramento, makatulong iti naimbaga panakamu mi ken ka. Mangipalagip kada kami iti panagbiag nga daan tinauros sa panakaawat, iti pudno a kinatao mi, tinagan ti makisalakan. Amen. Kakapsat, awisin da kayo, nga masidag tayo dito ilamisaan iti Apo, ket mangala kayo iti tinapay, ket mangala kayo iti kopa, ket agigiddan tayo ito madamdama, nga kanen, ken inuman dagitoy. Kakapsat, iti pamati, bubon tinagan ni Apo Hesus Kristo, kanen tayo tinapay, akasimbolo ti bagi ni Kristo, amay paay ka na tayo. Tas tamat, minument iti kopa, simbolo ti dala ni Kristo, amay paay ka na tayo. Agkaranag tayo. O Diyos, ited mi ti panagyaman, tadda ka kadakam, iti tiyempo ti komunyon. Naikat, kanyaman na panaglalangsin, nairugi ti baro panakakadwa. Itdem kadakam panakilangan-langan ken Kristo. Isungay may tapnog serbi kadagiti tao. Itdem ti grasya ti panakabaling agpaay kadagiti amin a tiyempo. Itdem ti ragsak panakabalin mi anak mo, ken ti panagtulnog ti pagaytam. Itinagan ni Hesus Kristo. Amen. Tatay ti panawon ti panakaala dagiti sagsagot of oratory,
Kat mga sapo lamang itugot, ti tunggal may sa, ti sagot, kan may nurot nga parabor ni Apo Diyos. Tataapo iti panangtad tayo, iti one day salary tayo, kat agkitipon tayo nga mangtad Apo iti parabor ni Apo Diyos, kat kasapulan tayo nga maipay ito'y sangwanan, iti one day salary, kat agiji ariji online o worship, kat makita tayo tayo screen tayo iti video account, kan iti GCash number, nga iso nga mabali nga pagpatuludan tayo iti one day offering salary tayo. Giyaman tayo. Yaman kami ken ka, o Apo mi Heso Kristo, iti biyag nga isong insagot mo kada kami ti dayting aldaw, agyaman kami ti trabaho, dagiti kamkamang ti iglesia mi, ken dagiti negosyo da. Ket Apo, babaen ken dagiti sa salary da, ket insagot da dagiti nga daton, tapno kasta o Apo ket maramat iti panagtultuloy, iti panagserbimi ken ka, ket bendisyon na mga rod dagiti nga daton o Dios, tapno isuo Apo iti instrumento, tapno mapalpalawa pa iti income pa nagmisteryo dito yung Knox United Methodist Church. Bendisyon am kadi dagiti ima anang ipaay ka. Dagitoy ken uray pa dagiti kabsat mi ngagbuybuyay ta nga isagot da dagiti daton da baboon iti BDO Knox account ken uray pa iti GCash account. Ken dagiti dawat ken kararagmi baboon tinagan ni Apo mi Heso Kristo. Amen. Naimbag nga bigat ti amin, ket madaydayaw iti Diyos, piksami ti panagyaman di iti kaddayo kada kami, di tangal daw, Pastor Florante, agyaman kami, dito ikaw ni Pastor Florante ating church, dito in Nax, iti trabaho dito Ket ni Apo Diyos ko may ti bendisyon, kada tayong amin, itang oras, ket itultuloy tayong ikararagan, ni Ives Rian Cantos Dano, nagtik iti board tatay, di civil engineering, ken Lowy Baptista nga agtik madlaam iti civil engineering board exam ken kastamot ni Ayesa David iti entrance examination na ijay UP. Ni Apo Diyos ko magbendisyon kadagiti amin nga estudyante nga board exam ken uripay dagiti nakapasa iti kadagiti na dumuduma nga board exam. Renwell, at dati basit nga mabuya tayo kakapsan, akal selebrasyon, dati nga aldaw, iti Labor Day. Tunay kang matatawag na bayani sa mga serbisyo mong natatangi. Sa bawat hakbang at bawat desisyon, nakita namin ang kapit mo sa Panginoon. Kaya sana'y malaman mo na nakikita ko ang bawat luha at pawis na inalay mo. At ang pag-asa ay dumaloy. Salamat sa iyo. Saludo kami sa iyong tapang. Matatapos din ang lahat ng bagyo.
Kaya kumapit ka lamang at huwag kang susuko. At sana'y malaman mo na nakikita ko ang bawat luha at pawis na inalay mo. At pag-asa ay dumaloy. Salamat sa iyo. Mabuhay, manggagawang Pilipino. Ni Apo Diyos tagbendisyon, kadagiti amin, amang manggod, iti dayti nga panawen, ni Apo Diyos kung may timang ipaay, iti nasayat nga salunad, kada kayong amin. Ket, tultuloy tayo nga rod kakabsat, iti tayo panagdaydayaw iti Apo, ket kablawan tayo, dagiti nga kasangay, da Lemesha Cardenas, James L. Narvasa, iti dayti nga aldaw. Ket kasama iti tunuten ni Auntie Leia Amor Antonio. Ni Apo Diyos ko, may tagbendisyon kada kayo maamin kakabsat. Ni Sister Marites, hindi na palabas in 29, makapulay. Ken kada kayo amin, nag-celebrate pa nagkasangay iyo, ket ka idawdawatan ken ikarkararagan da kayo maamin. Ket tumakder tayo nga rod kakabsat, iti panagkanta iti mauding imno. Pangserang imno. Wen o Diyos ay nalangitan, sikat ti pastor mi, ket da kami, dagiti anak mo Apo, nga agserserbiken ka. Wen o Apo, di nakamkadi nga baybayan, iti daytoy nga bulan, iti Mayo. Aramatin na kami kadi amin o Diyos nga agserbiken ka. Ket bendisyonam, dagiti nga anak mo Apo, nga agtake iti board exam, iti daytoy nga aldaw, ken into nabigat, ket sika kadi iti mangted, iti sirip, kadakwa daw Apo, kang runan na ken Ives Rian Cantos Dano, ken Lowy Baptista, nga agtake iti civil engineering board exam. Ken kastamot ni Ayesa David Apo, iti inna nga panag-eskwela iti University of the Philippines. Ken kadagiti amin nga anak mo Apo, adumudawat iti kaasi ken ka iti dating aldaw.
Bendisyon nam kadi dagiti kabsat mi di South Korea, dagiti kamkamang ni Pastor Ros Romarira Panot, dagiti Ilocano sa Jai, ken kastamot iti Canada, dagiti family ti Pasis, ken iti Los Angeles, California, dagiti family ti Saklayan. Ikamatelek mi ken ko apo iti biyag ni Manong Larry Francisco Correa, damanang Rosalinda Hener, manang Rodora Reyno Balino, Sea Fernando, Lilia Balanche Faustino Valenzuela, ni Ate Vivian Paras, ngagbuy-buy itam, ken uray pay dati Army Pinto, iti Alberta, Canada, Asuncion Paunil, ni Ate Remy Consunhi, bendisyon am kadi o apo, Dania Bonnie Gabriel, iti London, ken kastamet ni Josephine Dingrat, Linda Ramis Calvilla, ni Manang Ana Ferrer Ligo, agyaman kami, ken kastamat o Diyos, dagiti family ni Manong Jaime Ferrer, bendisyon am kadi, da Manong Julie Guillermo, ikamatelek ni ken kay ti salon at na, ken uray pay ni Fatima, ken uray pay o apo ni Estrella de la Torre, Celi de la Cruz Soriano, Lermon Gelot Binalay, the Janice ken Precious, ngagbuybuya iti dayting oras, Nenita Talal, Erbon Juan Mabago, ken kasama Dalin de los Reyes, iti Balaso Taaw, ken uray payo apo dagiti family ni Manong Samuel Cagente, the family, the Tita Cora, ken Tito Willie Navarro, agyaman kami ti pamendisyon ti biyag, ni Tito Willie, ti panakadanan ti panagkasangay na, iti 27, ken kasama ti Sister Marites, iti 29, ken uray payo apo dagiti anak mo itanga bulan, iti Mayo. When amaning na santuan, si kangarot iti pangitalkan mi ti biyag, dagiting anak mo, anak kadwa mi ti dayting aldaw, mapambak nang kami kadi akan kanayon, babon ti mensahem, kang runantin yeg, iti adipen mo apo, iti nguten mi ni DS, iti Ilocos South District ni DS Joel Bengbeng. Bendisyon nam kadi, so na apo, kan dagiti adung iglesia nga pagserbyan na sadyay. Ken uray payo apo, ni kamatelek mi ken sika kaditi mang bendisyon ken ni Pastor Florante kamatelek mi ken katibiyag na iti inna o apo nga panagserbi ken ka agyaman kami ken ka o apo kadigit anak mo inaramat mo ti dayting aldaw agyaman kami ti biyag ni Sister Catherine Consunhi ni Ate Nerisa Samonte ni Ronnie ken ni Renuel ken ni Brother Francis si Chanko anak kadwa mi tapno kasta ket nasayaat nga may yegmi ken ka, iti naimbag adamag, iti dayting aldaw, may panken ka o apo ming Heso Kristo. Dalusan na kami, ken pakawarin na kami nga o apo, iti daytoy, nga aldaw, ket rumwar kami, itultuloy mi, iti mangiwarnap, wenno mangiwaragawag, iti sasaom, kadagiti anak mo. Ket dagiti pagyamanan mi, babuan, iti nagan ti Diyos Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Awatin tayo tinaindaklan nga bendisyon, nga gapububon, tinagan iti Diyos Ama. Di anak na iso na apo tayo nga Heso Kristo, nga iso ti dalan, iti pudno ken iti biyag. Ken bubon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu, iso kuma iti awatin ti tang awan patinggana. Amen.